Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, ʻoia e hōroʻa faʻahou mai i te taime nō tātou, ʻia nehenehe ā tātou ʻia tuatāpapa ʻāmui i tāna ra parau. Nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, haʻamaitaʻi tātou i te Atua nō te reira mau maitaʻi atoʻa tāna e hōroʻa noa mai nei ia tātou i te mau mahana atoʻa. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi ia ʻoutou, tō niʻa mataʻi, tō raro mataʻi, tō te pae Tuamotu, Tuhaʻa Pae mā, e tae roa atu i te mau pae Nuʻuhiva mā, e i rāpae atoʻa ia Pōrīnetia nei, ʻia tauturu mai, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i roto i te fārereiraʻa nō tātou nei. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa, i niʻa iho i tā ʻoutou vāhi ʻohiparaʻa, i te mau vāhi atoʻa e taeʻahia atu nei i te haʻapuroroʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou, e māuruuru ā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, fāriʻi mai ai ia tātou i tō tātou ʻorometua Manate, i roto ā i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tō ʻorometua Manate, māuruuru ā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na maitaʻi, taeaʻe Nevada, tae noa atu tātou pauroa tei faʻaroʻo mai nei, tei mātaʻitaʻi mai nei, tei faʻanahoraʻa nā tātou i te mau mahana atoʻa, mahana ʻāpī teie, ʻoaʻoaraʻa ia tātou i roto ā i te tahi atu mau parau tā tātou e tuatāpapa nei, e ʻia faʻahohonu ā tātou i tō tātou ʻite, tae noa atu ʻia nehenehe teie mau ʻite nō te arataʻi ia tātou i roto i terā ʻātiraʻa tō te Atua e hinaʻaro ra nō tātou. Nō reira, haʻamaitaʻi atoʻa tātou i tō tātou taeaʻe ia Anselme, tei ʻāmui atoʻa mai i roto pū ia tātou, e tae noa atu ia Mauna, e te mau feiā atoʻa e rauti nei ia tātou i roto i teie nei pū faʻatereraʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻOia, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Manate, te reira mau fāriʻiraʻa tā ʻoe e faʻatae mai ra i mua ia tātou pāʻatoʻa. Taeaʻe Anselme, ʻia ora na atoʻa ʻoe, e māuruuru ā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia nei, māuruuru maitaʻi, ʻia ora na te taeaʻe Nevada, e tō tātou fārereiraʻa, e tae atu i te ʻorometua Manate, taeaʻe Mauna, e tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie nei tuatāpaparaʻa, nā te Atua tātou e tauturu e arataʻi i roto i teie nei taime nei. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi. E hou tātou e haere mai i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te mahana, ani nā vau i tō tātou ʻorometua Manate, nehenehe ānei ʻoe e ʻāmui ia tātou i roto i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Māuruuru maitaʻi. Te Atua tō mātou Fatu, māuruuru ā nō teie poʻipoʻi ʻāpī, i fānaʻo faʻahou ai mātou i te arataʻi i tā ʻoe nei parau i roto i tō mātou ʻāʻau, e tae noa atu i roto i te oraraʻa o tō mātou mau taʻata tupu. ʻIa pāpetito mai ʻoe ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, hau atu ra te reira, ʻia faʻaʻohipa ʻoe i te mau parau atoʻa o tā ʻoe hinaʻaro, ʻia ora mātou nō tō mātou maitaʻi, e nō tō mātou ia ora mure ʻore. Nō reira, te Atua, tauturu ā ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, tae noa atu tō mātou tiʻa, nāna atoʻa ia e arataʻi i tā tātou faʻanahoraʻa. Tā mātou ia pure, i roto i tō ʻoe nei iʻoa Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. E nō reira, tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra, te mana nō te auraro, te mana nō te auraro. Hou rā tātou e haere mai i niʻa iho i te tumu parau, tā tātou e ani nā vau i tō tātou ʻorometua Manate, nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. E, māuruuru maitaʻi, inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou te tahi mau fānaʻoraʻa rahi tō teie mau feiā, mai iā Mōte, ʻo ʻĀrona, ʻo Nāpata, ʻo Abihu, tae noa atu nā matahiapo 70 o rātou, i tō rātou ia ʻiteraʻa i te ʻanaʻana o te Atua. E hau atu ra te reira, tō rātou ia tāmāʻaraʻa e te Atua atoʻa i roto i teie nei ata, i niʻa i teie nei mouʻa nō Tinai. Faʻahiʻoraʻa ia ia tātou, taeaʻe Nevada, e te tahi atoʻa paha manaʻo, tei ʻore paha i paraparau inanahi nei, ʻite rā tātou ē, terā ia te taime mātāmua a rave ai te Atua i teie nei tāmāʻaraʻa. I muri mai, i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e ʻite atoʻa tātou ē, ʻua tāmāʻa hoʻi te Atua i roto pū i te mau feiā hara, tae noa atu, ʻua faʻanaho te Atua te tahi tāmāʻaraʻa rahi nōna, te tahi tāmāʻaraʻa hopeʻa, e reira ʻōna i ravehia ai nō te ʻāfaʻi atu i te vāhi e faʻaora ai ʻoia i teie nei ao. Nō reira, te fānaʻo rahi tō te mau feiā i te ʻite mataroaraʻa paʻi i te Atua, te Fatu mau, ʻo terā noa hoʻi paʻi Atua, ʻo tei piʻi iā Mōte i niʻa i te mouʻa ʻia tomo atu. ʻO Ietu Metia terā Atua. E i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻua pārahi tō ʻōna i pīhaʻi iho i terā mau feiā hara, mau feiā maʻimaʻi, tae noa atu i tāna mau pipi. Tōna auraʻa, ʻua fānaʻo rahi ia rātou i te mau faʻanahoraʻa. Nō tātou atoʻa rā i teie mahana, tē faʻaineine nei te Atua i te tahi ʻamuraʻa māʻa rahi nō tātou ʻia tae i te taime i reira ʻoia e ʻamu faʻahou ai ʻoia i taua māʻa, e inu faʻahou ai ʻoia i taua pape vine i niʻa i te raʻi. Nō reira, terā ia tā tātou tautoraʻa i teie mahana. E te tahi atoʻa mau parau tā tātou i paraparau iho nei, te parau ia nō te aha paʻi te taʻata i tō rātou oraraʻa i roto i te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi, e i muri mai te tahi tau i muri mai, e taui paʻi te faʻanahoraʻa. Hinaʻaro nei au e taiʻo atoʻa i mua ia tātou te tahi ʻīrava, te tahi ʻīrava haʻapāpūraʻa ia tātou, e aha te huru te ʻāʻau o te taʻata. Tē taiʻo nei au i roto i te puta Ieremia, i te pene 17. Ieremia, pene 17, mai te ʻīrava 9, tae atu i te ʻīrava 10. Faʻahopeʻaraʻa ia i tōʻu manaʻo i roto i tā tātou haʻapotoraʻa, e? E haʻavare rahi tō te ʻāʻau i te mau mea atoʻa nei, e ʻua ʻino roa, ʻo vai te ʻite? ʻO vau ʻo Iehova, ʻo tei pāheru i te ʻāʻau, tei tāmata i te manaʻo, ʻia hōpoi atu vau i te taʻata atoʻa ra, i tei au i tāna ra parau, i tei au i te hopeʻa o tāna e rave ra. Tē taʻa ra ia tātou, mea haʻavare hoʻi te ʻāʻau o te taʻata. Pauroa tātou, pauroa tātou. ʻAita paʻi hōʻē taʻata i raro aʻe i te raʻi, e parau ai ē, ʻaita roa atu, e taʻata maitaʻi au. Tē haʻapāpū nei Ieremia ia tātou ai ē, te ʻāʻau o te taʻata, e haʻavare rahi ʻoia. ʻO vai te ʻite? ʻO Iehova te ʻite. Tē taʻa ra ia tātou te ʻohipa, te faʻanahoraʻa o tā teie nau tamaroa, tō ʻAʻarona i rave, faʻaʻite ra ia tātou ē, mea paruparu hoʻi tō tātou ʻāʻau, mea paruparu hoʻi tō tātou ʻāʻau. Te mea rā tā tātou e au ʻia rave i teie mahana, ia tātou e tautoʻo faʻahou i niʻa iho ia tātou iho, e ora ia tātou i te mau mahana atoʻa, te mau taime atoʻa, ʻia topa ana tātou, e au tātou ʻia haʻavitiviti i te paʻuma, e ani i te tauturu i te Atua, e ani i te Vārua Maitaʻi, ʻia tauturu ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te tahi toparaʻa o te pohe, ā? ʻIa tiʻa faʻahou mai rā tātou, e ani e tātarahapa tātou i te Atua. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo, nō te haʻapotoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i ananahi nei. ʻIa, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Manate, māuruuru maitaʻi i te mau manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra. ʻAita atoʻa rā e tauturu ra ia tātou tātaʻitahi i te tuatāpapa tāmau ra i tāna parau. Haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra, te mana nō te auraro. Te mana nō te auraro. Tā tātou pene parau e te taeaʻe Sam, i roto i te Ezetiela pene 36, i te ʻīrava 26, tae mai i te ʻīrava 28, i te uiraʻa tā e hinaʻaro nei e ui iho nei, maoti rā. Nāhea te auraro e ʻohipa ai i roto i tō tātou oraraʻa? Terā te uiraʻa. E nehenehe ānei ʻoe e taiʻo mai tā tātou ʻīrava, taeaʻe Sam, e hōroʻa mai ai te tahi pāhonoraʻa i roto i teie uiraʻa nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia nei, māuruuru taeaʻe Nevada, Ezetiela i te pene 36, i te ʻīrava 26 tātou e haʻamata ai. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ei ʻāʻau ʻāpī tāʻu e hō atu ia ʻoutou na, e vārua ʻāpī tāʻu e tuʻu i roto ia ʻoutou. E nāʻu e ʻiriti te ʻāʻau ʻōfaʻi i roto ia ʻoutou na, e nāʻu e hōroʻa i te ʻāʻau marū. ʻĪrava 27, nāʻu e tuʻu i tāʻu vārua i roto ia ʻoutou, ʻia haere ʻoutou nā tāʻu ra haʻapaʻoraʻa, e haʻapaʻo ʻoutou i tāʻu ra faʻaauraʻa e rave. ʻĪrava 28, e pārahi hoʻi ʻoutou i te fenua tāʻu i hō atu nō tō ʻoutou mau metua, e taʻata ʻoutou nōʻu, e ei Atua hoʻi au nō ʻoutou. ʻOia mau, mai te mea rā, tā tātou tumu parau, nā ʻō ra te mana nō te auraroraʻa. Nāhea paʻi tātou e nehenehe e auraro? E mai tā te ʻorometua Manate i faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou nō te tuatāpaparaʻa inanahi nei, e te parau nō te ʻāʻau taʻata, mea haʻavarevare ʻoia. E aha paʻi ia te rāveʻa, e vai noa ānei ia mai te reira te huru, i roto i te pāpaʻiraʻa tā te perofeta Ezekiela, tē haʻapāpū mai ra ʻoia, tē hōroʻa mai ra ʻoia i te tahi hiʻoraʻa, te tahi pāhonoraʻa, i niʻa i taua huru o te ʻāʻau taʻata nei. Nā ʻō nei, e ʻāʻau ʻāpī tāʻu e hō atu ia ʻoutou na. E te reira ʻāʻau ʻāpī, ʻia au paʻi te manaʻo tā te ʻīrava e hōroʻa mai ra, e ʻere paʻi nāʻu e haere e tātaʻi, e nāʻu e faʻanaho, i niʻa i tōʻu pūai, tōʻu ʻaravihi taʻata. Nā te Atua rā te reira e hō mai. Tāʻu tuhaʻa rā, maori rā te fāriʻiraʻa ia, e fāriʻi ānei te hōroʻaraʻa tā te Atua, ʻaore rā, e haʻapaʻo noa i tōʻu iho hinaʻaro. E tē parau nei rā te ʻīrava, e ʻāʻau ʻāpī tāʻu e hō atu ia ʻoutou na. E vārua ʻāpī, ʻoia hoʻi, e feruriraʻa ʻāpī tā te Atua e hinaʻaro te hōroʻa mai nō tātou, e tuʻu i roto ia ʻoutou na. Nāʻu e ʻiriti i te ʻāʻau ʻōfaʻi. Terā atoʻa ia te tahi faʻanahoraʻa tā te Atua e nehenehe e rave, ʻia ʻiriti terā ʻāʻau ʻōfaʻi. Te taime ʻoe e fāriʻi ai te Atua ʻia ʻiriti te reira. Mai te peu rā, e taime rā haere ʻoe tāpeʻa faʻahou mai nō te faʻahoʻi mai i te reira manaʻo, e manaʻo ʻiʻino, manaʻo hapa, e manaʻo tiʻa ʻore ra, e ʻite ia, e manuia. Nā ʻō ra te Atua, nāʻu e ʻiriti te ʻāʻau ʻōfaʻi i roto ia ʻoutou na, e nāʻu e hōroʻa i te ʻāʻau marū. Te Atua anaʻe tē nehenehe e taui i te reira, te taime e fāriʻi ai au, ʻia rave te Atua i taua faʻanahoraʻa ra i roto i tōʻu nei ʻāʻau. Hōʻē ā ia parau nō tātou pāʻatoʻa e te mau taʻata nei. E nāʻu e tuʻu i tāʻu vārua i roto ia ʻoutou, ʻia haere ʻoutou nā tāʻu ra haʻapaʻoraʻa, e haʻapaʻo ʻoutou i tāʻu mau faʻaauraʻa e rave. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, teie mana nō te auraroraʻa, te taime ia tātou e fāriʻi ai te Atua, ʻia rave i te reira faʻanahoraʻa. ʻOia hoʻi, te taime ia tātou e auraro ai i te mau parau atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nō te tauiraʻa i tō tātou ʻāʻau, tauiraʻa i tō tātou vārua, ʻoia hoʻi tō tātou feruriraʻa, tā tātou huru manaʻoraʻa i te peʻeraʻa i te parau nā te Atua, e te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai. E ʻia hiʻo anaʻe paʻi tātou teie, mai te mea rā, ʻo te Atua te mea mātāmua tē hinaʻaro e rave te tauiraʻa paʻi te ʻāʻau o te taʻata. I teie mahana nei, te mau taote, mea tāpū roa ia, e tātara mai terā māfatu tahito, e tuʻu ai te tahi māfatu, ʻia nehenehe te taʻata e ora nei. ʻĀreʻa rā tā te Atua ʻohipa e ʻōpua i te rave nō tātou, maori rā terā ʻāʻau ʻōfaʻi, terā ʻāʻau tiʻa ʻore tō tātou, mau manaʻo tano ʻore. Te Atua anaʻe tē nehenehe e tauturu ia tātou ʻia ʻiriti te reira. E nehenehe rā te Atua e faʻatupu i te reira, te taime e auraro, e fāriʻi ai au, ʻia faʻahaʻehaʻa, ʻia fāriʻi te Atua, ʻia rave i teie faʻanahoraʻa. ʻAita anaʻe e fāriʻi ra, e taʻata noa iho ā te ʻāʻau, e taime ra e hoʻi mai iho ā te reira mau manaʻo tiʻa ʻore. Nō reira, te tāparuraʻa, te pureraʻa tā tātou e nehenehe e tāparu i te Atua, tauturu mai ia tātou, ʻia noaʻa te ʻāʻau haʻehaʻa, e ʻia fāriʻi te Atua, ʻia taui terā ʻāʻau ʻetaʻeta, terā ʻāʻau ʻōfaʻi tō tātou, ʻia nehenehe ʻoia e tuʻu mai te tahi ʻāʻau marū, ʻia haʻehaʻa, e te feruriraʻa atoʻa. ʻEiaha noa te ʻāʻau anaʻe, te feruriraʻa atoʻa, te manaʻo, ʻia tauihia e te Atua. E te ʻīrava 28, tē nā ʻō ra, e pārahi hoʻi ʻoutou i te fenua tāʻu i hō atu nō ʻoutou, nō tō ʻoutou mau metua. E taʻata ʻoutou nōʻu, e Atua hoʻi au nō ʻoutou. Te piʻiraʻa atoʻa ia nō tātou i teie mahana nei, nō te mea tē fafau mai ra te Atua ia tātou, te parau nō te ora mure ʻore, i roto i tōna ra pātireia. E au ia terā tauiraʻa, ʻia ravehia i teie nei ra. E taua mana ra, e ʻere tei iā ʻoe iho, e ʻere tei tō ʻoe manaʻo, tā ʻoe numeraraʻa, tā ʻoe faitoraʻa, e tā ʻoe tautoʻoraʻa. Nā te mana ra o te Vārua o te Atua, e nehenehe e faʻatupu te reira, i roto i te taʻata tātaʻitahi, ʻia fāriʻi ʻoia i te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Te tahi ia manaʻo, te taeaʻe Nevada, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, nō te reira mau manaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ra, e faʻahiti mai ra i mua ia tātou nei, terā e tōna auraʻa, ʻia māramarama atu vau. ʻOia hoʻi, ʻaita tā tātou e rāveʻa aʻe. ʻAita paʻi e hōʻē rāveʻa aʻe nā tātou iho, i te auraroraʻa i tā te Atua faʻanahoraʻa, maoti rā, te Atua hoʻi ʻia ʻohipa mai i roto i tō tātou oraraʻa. Nāna e hōroʻa mai i te hōʻē ʻāʻau ʻāpī, nāna e hōroʻa mai i te vārua, ʻaore rā te feruriraʻa ʻāpī maitaʻi. E tuʻu roa atoʻa mai te Atua i tōna iho vārua, nō te tautururaʻa ia tātou. Nā mua aʻe rā, e au ia te Atua ʻia ʻiriti atoʻa i terā ʻāʻau ʻōfaʻi, ʻIa nō te mea tē vai ra te ʻōfaʻi i roto i terā ʻāʻau, ʻaita. Terā rā ʻāʻau ʻetaʻeta tō te taʻata nei, e ʻo paʻi te Atua ʻia tātara i te reira, e tuʻu mai ai i tōna Vārua Maitaʻi i roto i te taʻata nei, e nehenehe atu ai te taʻata e auraro i tāna mau faʻanahoraʻa atoʻa e hōroʻa mai ra ia tātou. ʻOia hoʻi teie ia tā Ezetiela e pāpaʻi mai ra, mau pāpaʻiraʻa nehenehe roa, tā Ezetiela e faʻahiti mai ra ia tātou, e faʻaʻite mai ra hoʻi te reira ia tātou ē, ʻaita anaʻe te Atua, mea faufaʻa ʻore ia tātou. Tē haere ra tātou i mua i roto i tā tātou mau taiʻoraʻa, i roto i te Exodo pene 19 ʻīrava 8, Exodo pene 24 ʻīrava 3, e te Exodo pene 24 ʻīrava 7. Mai te mea ra i roto i teie nau ʻīrava atoʻa, e fātata hōʻē ā manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi te tamariʻi ʻĪteraʻera ē, ʻo te mau parau atoʻa a Iehova i parau mai ra, e rave ia mātou. Teie nei, e te ʻorometua Manate, ʻia paʻi te mau ʻīrava atoʻa tā tātou i taiʻo mai hora, nāhea rā ia i te peʻe maitaʻi ra i te Atua. Tātou paʻi ʻīrava, tā tātou i taiʻo hora, i te ʻīrava 26, 27, o te Ezetiela pene 36. Nāhea atu ra paʻi ia tātou i te peʻe maitaʻi ra i te mau faʻanahoraʻa atoʻa a te Atua. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai e tauturu ai hoʻi ia tātou. Māuruuru maitaʻi. Mea araara maitaʻi te parau a te Atua, ā? ʻIa au paʻi teie taiʻoraʻa nā tātou. Mea pāpū maitaʻi te faʻanahoraʻa, te haʻapiʻiraʻa, e te tāpura a te Atua nō te taʻata tātaʻitahi i teie mahana. Teie nei rā, nō te mea, ʻua ʻite te Atua ē, tei mua ia i te taʻata te ʻohipa maitaʻi e te ʻohipa ʻino, tē toe noa ra te māʻitiraʻa. Ā, mai tā tātou i faʻahiti iho nei, tē ʻite atoʻa nei tātou ē, tō te Atua hinaʻaro, ʻia rave te taʻata te ʻohipa maitaʻi. I roto i teie ʻīrava, tē haʻapāpū mai nei te mau feiā, i roto i tō rātou faʻaroʻoraʻa i teie mau haʻatureraʻa a te Atua, i faʻaoti ai rātou ē, e auraro mātou i teie mau faʻaueraʻa. Tē ʻite ra tātou nā taeaʻe Nevada, hou tātou ʻa rave ai te tahi faʻaotiraʻa, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa e tupu i roto i tō tātou nei tino, i roto i tō tātou ʻāʻau, tātou māfatu. Maoti rā, ʻia māramarama tātou, e aha te mea e tītauhia ra ia tātou. Te Atua, eʻita te Atua e faʻahepo i te taʻata. E ʻimi haere noa hoʻi te Atua te tahi mau rāveʻa, maoti rā, mea nā roto i tāna parau, mea nā roto i tōna mau tāvini, ʻo tei, i te mau mahana atoʻa, mai tā tātou i rave nei teie poʻipoʻi, mai te mau mahana atoʻa, nā roto i te reo farāni, reo Tahiti, tē tāvevo noa ra te parau a te Atua i roto i te tariʻa, i roto i te ʻāʻau o te taʻata. E nō te mea rā, ʻia au tā te Pīpīria e faʻaʻite ra ia tātou, mai tā Anselme i faʻahiti iho nei, i roto i teie nei puta Ezekiela, tē vai ra te paruparu i roto i te taʻata. Teie nei, ʻeiaha paʻi te taʻata e tautoʻo rahi roa rātou i niʻa iho i tō rātou paruparu, nō te aha? ʻIa tautoʻo anaʻe te taʻata i niʻa iho i tō rātou paruparu, e paruparu atu ā. Teie rā, ʻia hiʻo ra rātou, mai te mea rā ē, e mea ʻāpī teie ʻohipa, ʻaore rā, e fānaʻo rahi tō te taʻata paruparu, nō te mea ʻia taiʻo na vau i roto i te puta a Torinetia, te Torinetia piti, te tahi ā faʻanahoraʻa maitaʻi tā Pauro hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou. Tē nā ʻō ra paʻi, e teie nei, e mea tiʻa iāʻu te paruparu, e te faʻaʻino, e te ʻati, e te hāmani ʻino, e te ahoaho i te Metia nei. Tē vai ra te taʻa-ʻē-raʻa i roto i teie parau, taeaʻe Nevada. Te parau nō te paruparu, te paruparu o teie nei ao, te paruparu o te tino, te paruparu o teie nei oraraʻa, e haʻaparuparu faʻahou ai ia tātou. ʻĀreʻa rā, te paruparu, te faʻaʻino, e te ʻati, i te Metia nei, ʻua riro ia te reira ei taʻa-ʻē-raʻa nō tātou i teie mahana, tē parau ra Pauro ē, ʻia paruparu hoʻi au ra, tē pūai ra ia vau i reira. E pūai i hea? E pūai ia i roto i te Metia. Tē ʻite nei tātou ē, hinaʻaro nei Pauro e haʻapiʻi ia tātou ē, ʻeiaha tātou e hiʻo, ʻeiaha tātou e tūtau tō tātou nei feruriraʻa i niʻa iho i te mau ʻohipa o teie nei ao. E tuʻu rā tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou paruparu, tō tātou ʻati, i roto ia tō tātou tāviniraʻa, i roto i te ʻimi-noa-raʻa tātou i te Atua. Haʻamanaʻo tātou tā Ietu i parau i roto i te Mataio i te pene 6 i te ʻīrava 33, e mata nā mua roa i te ʻimi i te pātireia o te Atua. I teie mahana, e ʻere ʻo vau te taʻata faʻahiahia roa i roto i teie nei ʻatiraʻa tōʻu e te Atua. ʻUa ʻite rā vau, tē vai ra tōʻu paruparu, eʻita rā vau e faʻaruʻe, eʻita rā vau e faʻaea i te ʻimi haere i te hanahana e te tauturu nō ʻō mai te Atua ra. Terā te tahi faʻanahoraʻa, mai te peu tē paruparu ra tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa, e haere tātou e ʻimi iā vai, e haere tātou e ʻimi, e haere tātou iā Ietu ra. Nā reira nei au faʻaoti atu teie nei uiraʻa nā ʻoe, i roto i te taiʻoraʻa te tahi parau, tei pāpaʻihia e Pauro i roto i te Firipi, i te pene 2, e te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra ē, ʻo te Atua tei ʻohipa i roto ia ʻoutou i te hinaʻaro e te rave i te maitaʻi, tāna iho e hinaʻaro ra. Tē ʻite ra tātou ē, haʻapāpū maitaʻi rā tō tātou taeaʻe Anselme ē, e ʻere nā tātou e taui, e ʻere nā tātou e auraro, nō te mea eʻita hoʻi te taʻata e auraro, eʻita hoʻi te taʻata e ʻimi i te ʻohipa maitaʻi. ʻO tāna noa ʻite, te rave-noa-raʻa ia i te ʻohipa ʻino. Nō te mea, te ʻohipa ʻino, tei roto roa i tōna toto, tei roto roa i tōna tino. Ā? Te mea rā tā te Atua e haʻapiʻi ra ia tātou, nā te Atua iho e tiʻi ia ʻoe. Nā te Atua iho e rave i tō ʻoe mau paruparu, faʻariro ai ʻoe, faʻariro ai ʻōna ia tātou ei taʻata pūai. Nō reira, nā te Atua e faʻatupu i te auraroraʻa i tāna parau, i te ʻimi-noa-raʻa ia tātou iāna. Nā te Atua, maoti rā ʻo tātou rā tei aha, tei feruri, tei parau ai ē, e au iāʻu ʻia nehenehe ʻia faʻaoti vau i tōʻu nei faʻaotiraʻa, mā te piʻi i te Atua ʻia tauturu mai, mā te ani i te Atua ʻia faʻaʻore mai tā tātou mau hara, i te mau taime atoʻa. Ā? Mau taime atoʻa, pārahi-noa-raʻa tātou i pīhaʻi iho i tō tātou Atua, e nāna e faʻatupu, ā, nāna atoʻa e faʻatupu i te rave, e te hinaʻaro, nō tō tātou maitaʻi, e nō tōna hinaʻaro. Nō reira, taeaʻe Nevada. Nō te pāhonoraʻa hoʻi ia i terā auraroraʻa i te Atua, ā? Eʻita te taʻata e auraro i te Atua. Nā te Atua iho, e aha? E ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia itoito i roto i te peʻeraʻa, e te pāhonoraʻa i tāna mau faʻaueraʻa. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Manate, nō te reira mau pāhonoraʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou. Te tahi ā uiraʻa nā tātou e te taeaʻe Anselme, e taiʻo mai ā, mai te peu e nehenehe ʻoe e taiʻo mai tā tātou ʻīrava, i roto ā i te Ezekiela pene 36, haʻamata mai rā mai te ʻīrava 28, haere mai i raro. Haere mai ai i te ʻīrava 30, faʻaea atu ai te taiʻoraʻa. I muri aʻe paʻi i tā te Atua faʻanahoraʻa, tā tātou i hiʻo mai ra nā mua atu, i roto i te mau ʻīrava nā mua atu, hiʻo maoti rā, te hōroʻaraʻa mai i te Atua, terā ʻāʻau ʻāpī, vārua ʻāpī, tōna iho vārua e pārahi roa mai i roto i te reira taʻata. E aha paʻi te mau haʻamaitaʻiraʻa, ʻaore rā, e aha te mau maitaʻi tā teie taʻata nei e nehenehe e fāriʻi mai, nō ʻō mai i te Atua ra, ia au i te mau pāpaʻiraʻa tā tātou e taiʻo. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. Ezekiela pene 36, mai te ʻīrava 28, e tae atu i te 30, ā? E, te reira. ʻĪrava 28, tē nā ʻō ra, e pārahi hoʻi ʻoutou i te fenua tāʻu i hō atu nō tō ʻoutou mau metua. E ei taʻata ʻoutou nōʻu, e ei Atua hoʻi au nō ʻoutou. Terā ia te tahi fānaʻo mai, mātāmua roa tāʻu e ʻite ra, nō te auraro anaʻe te taʻata i te Atua. E riro ia rātou ei taʻata nō te Atua, e riro hoʻi te Atua ei Atua nō rātou. E nāʻu ʻoutou e faʻaora i tō ʻoutou mau mea viʻiviʻi atoʻa ra. E nāʻu e parau i te tītona, nāʻu e faʻarahi, e ʻaore au e hōpoi atu i te oʻe i niʻa ia ʻoutou. ʻĪrava 30, e nāʻu e faʻarahi i te māʻa o te mau rāʻau ra, e te māʻa o te fenua ʻia rahi, ʻia ʻore ʻoutou ʻia faʻaʻinohia e te mau fenua i te ʻoʻe. Te ʻoʻe. I te ʻoʻe. Te ʻoʻe. I te ʻoʻe. E, te ʻoʻe. Nō reira, te taime paʻi tātou e fāriʻi ai, e faʻahaʻehaʻa tō tātou ʻāʻau, e tuʻu te ʻāʻau i raro, e vaiiho i te Atua ʻia ʻohipa i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou vārua, ʻoia hoʻi te feruriraʻa i roto i tō tātou mau manaʻo, te haʻapaeraʻa te mau mea o teie nei ao, ʻia faʻanaho, e ʻia peʻe i te hinaʻaro o te Atua, tē vai nei tā te Atua mau haʻamaitaʻiraʻa. Nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, tē ora rātou i te fenua nei, e nō tātou atoʻa i teie mahana nei, hou fānaʻo atu ai i te ora mure ʻore tā te Atua e fafau mai. Nō reira, e mea pāpū maitaʻi, e mea māramarama maitaʻi te mau faʻaauraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. ʻOia hoʻi, e pārahi ʻoutou i te fenua tāʻu i hō atu nō ʻoutou, nō tō ʻoutou mau metua, e ei taʻata ʻoutou nōʻu, e ei Atua hoʻi au nō ʻoutou. Tē fāriʻi nei tātou i te Atua ei Atua nō tātou, fāriʻi atoʻa mai ia tātou te Atua, e faʻariro tātou ei mau taʻata nōna, e faʻaʻiteraʻa i tāna parau, i tōna hanahana i roto i te ao nei. E muri mai te mau mea viʻiviʻi atoʻa, nāʻu ʻoutou e faʻaora i tō ʻoutou mau mea viʻiviʻi atoʻa ra. ʻOia hoʻi, tō tātou oraraʻa atoʻa i teie nei ao, terā mau manaʻo tiʻa ʻore, mau mea e haʻaviʻiviʻi ia tātou, nā te Atua te reira e ʻiriti atu. E nāʻu e parau i te tītona, nāʻu e faʻarahi, e ʻore e au e hōpoi atu i te oʻe i niʻa ia ʻoutou. E rau te mau haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua e nehenehe e hōroʻa mai i roto i tō tātou oraraʻa, terā mau mahana tātaʻitahi atoʻa. Te mau fafauraʻa ia, e parau fafau ia tā te Atua e faʻatae mai nei i roto i te mau pāpaʻiraʻa. E tē ʻite ra tātou, tei ia tātou noa te fāriʻiraʻa e peʻe i te Atua. E ʻua ineine te Atua i te pāhono mai, ʻia peʻe tātou, ʻia auraro tātou iāna. Nō reira, tā tātou tuhaʻa, te fāriʻi noa ra i te Atua, e ʻoia e tō tātou Atua, e nāna e arataʻi, nāna e haʻapiʻi ia tātou, e auraro tātou iāna, e faʻatura tātou iāna, e haʻamori atu tātou i te Atua. Nō reira, mau faufaʻa ia tā te Atua e heheu mai ra, e faʻataʻa mai nō te feiā atoʻa e haʻapaʻo i tāna parau. I teie nei ā mahana, e a muri noa atu. Te tahi manaʻo, taeaʻe Nevada, māuruuru. Ok, taeaʻe Sam, māuruuru, māuruuru maitaʻi nō te reira mau manaʻo atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. E te ʻorometua Manate, tau miniti riʻi noa tō e ʻōpani roa ai tātou i teie tuhaʻa nā tātou nei. E aha atu ra te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai nō tātou i roto i teie haʻapiʻiraʻa nei, te mana nō te auraroraʻa. ʻIa oti nei tō ʻoe mau manaʻo, faʻaoti roa mai ai tō tātou pureraʻa hopeʻa. Nō reira, hoa here mā, māuruuru ai tō tātou fārereiraʻa e maitaʻi ia tātou i te toeʻaraʻa o te mahana. Māuruuru maitaʻi. Maitaʻi Nevada, nō te pūʻohuraʻa ia tā tātou nei tumu parau nō teie poʻipoʻi, te mana o te auraroraʻa, tē ʻite nei tātou i roto iho ā i teie nei taiʻoraʻa tā Sam i taiʻo mai iho nei, e mea faʻahiahia, mea faʻahiahia te mau tamariʻi atoʻa a te Atua, ʻia pārahi anaʻe rātou, ʻia tāmau rātou i te pārahi i pīhaʻi iho i tō rātou Atua, nō te aha? Nā te Atua e faʻaʻamu ia rātou, ā? E ʻī noa i te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i te pae māʻa, ā, i te pae tino. E ʻua tae atoʻa i terā mau ʻōrurehau e vai nei i roto paʻi i te taʻata, terā mau ʻaimārōraʻa, ā, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa i roto i te ʻīrava 31, e i reira ʻoutou e manaʻo ai i tā ʻoutou parau ʻino, e tā ʻoutou i rave ʻaore e maitaʻi ra, e faʻaʻino hoʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, i tā ʻoutou mau parau ʻino, e tā ʻoutou mau parau faufau ra. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia ō anaʻe te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau, ʻia faʻahoʻi anaʻe tātou i te tiʻaraʻa o te Atua i roto i tōna hiero mau, e reira nā tātou noa iho e aha, e faʻaʻino i te mau mea ʻino tā tātou i rave nei. Maoti rā, e reira tātou e hiroʻa ai, mea ʻino iho ā vau. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia rave anaʻe te Atua i te tahi faʻanahoraʻa i roto i tō tātou ʻāʻau, e faʻaʻāpī te Atua i tō tātou ʻāʻau, e reira tātou e hiroʻa ai, ʻaita, ʻāhiri hoʻi tātou i auraro noa, ʻāhiri hoʻi tātou i ʻore tātou e rave i tō tātou hinaʻaro. Nō reira, faʻaitoitoraʻa ia tātou e rave tātou i te hinaʻaro o te Atua i teie mahana. E ʻere te mea ʻōhie, terā rā, mea faʻahiahia, ʻia rave na tātou, e te mau fānaʻo atoʻa tā tātou e ʻite nei, i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pauroa, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, tē pure nei au nō tātou. Te Atua, tō mātou Fatu, māuruuru maitaʻi nō te mau parau. ʻAita atu ā ia, te Atua, tauturu ʻoe ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻamu maitaʻi i teie māʻa tā mātou i ʻamu i teie poʻipoʻi. ʻIa riro atoʻa te reira ei minaminaraʻa i roto i tō mātou ʻāʻau. Nō te mea ʻua ʻite mātou e te Atua, tei iā ʻoe ra te faʻatupuraʻa ʻoe i te hinaʻaro, e tei rave, ʻia au i tō ʻoe hinaʻaro. Nō reira, tauturu ā ʻoe ia mātou, rave iā ʻoe i te tahi mau faʻanahoraʻa nō mātou, nō te mea, te ʻohipa noa hoʻi tā ʻoe i rave nei, e taʻata hara mātou, ʻaita mātou e nehenehe e faʻatiʻa mai ia mātou, ʻua riro mātou ei tītī nō teie faʻanahoraʻa, nō teie mau raveraʻa, nā ʻoe rā e tauturu mai ia mātou pāʻatoʻa, i teie poʻipoʻi, e tae noa atu i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Tā mātou ia pure, fāriʻi mai, faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.